Wid i d-yettwalin TQ5, segmi i leḥḥuɣ deg umaḍal, ttrennuɣ di tudert, akkaki, ttmuquleɣ iɣerfan, u ttmuquleɣ aɣref aqbayli, ahat zemreɣ ad d-iniɣ, s tirmit akk i d-wwiɣ, aɣref aqbayli ur iklal ara di liḥala ideg yella akka tura. Yezmer ad yili gar iɣerfan imeqqranen n umaḍal, d akken ma twaliḍ yakk ayen i d-ifka deg umezruy si zik ar tura, ladɣa tura tasuta-agi tamaynut, qqareɣ-as kan ar melmi ad d-yaweḍ wass i wakken annect-agi akk i nettwali, akken i qqaren s tefransist, les génies nesɛa, ad sɛun les institutions-nsen, ad sen-fken leqrar i wakken ad nruḥ lebɛid. Twalam TQ5 tettak azal. Tettak azal i wannect-agi, yal tikkelt ad wen-nawi akkaki udem, akkaki si tmurt taqbaylit, wala si Tmazɣa s umata, yessewhamen di yal aḥric n tudert, ama d tasekla, ama d taẓuri, ama d ccna, ama d addal, ama d tussna, ama d tatiknulujit. Tikkelt-a, TQ5, wwiɣ-awen-d yiwen n wudem, nekkini yessewhem-iyi mliḥ mliḥ, acku issufeɣ-d ɣer tilawt ayen i ssarameɣ si zik. Acu ssarameɣ? Qqareɣ-as dima, a wi d-yerran tizlatin yakk yecnan iqburen-nneɣ si zik ar tura, s wudem-agi amaḍlan neɣ universel, ladɣa s wudem asinfuni. Llan, twalam déjà, Ɛumar Meggini, atan Ferḥat Mhenni daɣen yebda ixeddem annect-agi, maca llan daɣen ilmeẓyen ur ttunefk ara teswiɛt ad ten-id-twalim. D ayen akka d-twalim ass-agi, d yiwen ilemẓi yessewhamen si taddart n Tiɣzert, seg At Ɛisi, deg At Dwala, wagi d Samir Arqam, umi iniɣ azul fell-ak a Samir. Azul fell-ak, Mass Racid, tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa-agi, TQ5-agi, tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i txeddmem din irkelli. Ɣef wacu i d-wwiɣ Samir Arqam, d isem daɣen i ɣ-d-ismektayen yiwen n Samir Arqam nniḍen, yettili-yas melmi kan i ɣ-yeǧǧa, ɣ-ttanis di talwit, d yiwen daɣen n wudem i d-ifkan aṭas i teqbaylit, ladɣa deg unnar-agi n tesnselkimt, l'informatique, tasliẓrit neɣ l'audiovisuel, d Samir Arqam, melmi kan i ɣ-yeǧǧa, akka i t-id-twalim di tewlaft-agi i tettwalim. Ad s-nini iɣsan-is di talwit. Wagi d Samir Arqam nniḍen, yettili-yas, d acu i ixeddem? D amẓawan. D amẓawan, un musicien. Yettarra-d yakk ayen yellan d aqbur, s wudem-agi atrar, mačči atrar, ɣas ulamma nekkni nesɛa inaẓuren atraren, modernes, maca yefka-yasen yiwet n ccbaḥa, ad ten-yerna ahat ad ttwassnen deg umaḍal. Ad s-iniɣ i Samir Arqam, ma ulac aɣilif, ini-aɣ-d d acu-t umecwar n Samir Arqam uqbel ad d-yaweḍ s anga i d-yewweḍ akka tura. Atan ɣur-k usaḍuf. Amecwar-nni, ur qqar ara kan deg useggas kan, neɣ di nnhar, neɣ di ssmana, neɣ di ccher. Amecwar, c'est-à-dire, ayen ad d-tawḍeḍ akk, ayen i yewwan, wakken ad s-tawḍeḍ yewwan, neɣ axxam aqdim, wakken ad s-ternuḍ ccbaḥa. Yesɛa lweqt. Donc, nekkni nessaram, ncallah, ayen i nxeddem irkelli ad yenfeɛ akk i lɣaci, i Lezzayer kan merra. Ayen akk aṭas i d-iqqaren, ssaramen ccna aqdim ad yuɣal d ajdid, s lqima-ines, s les écritures-ines, ad yuɣal national et international, pourquoi pas, ad tecbu tutlayt n leǧnas merra, tutlayt n la musique, c'est-à-dire lmusiqa, c'est universel, c'est que yettemsefhamen akk tutlayin merra, ama d acinwa, ama d almani, ama d akanadyan, yal timura, si ttemsefhamen lluɣa. Iwakken ad tfehmeḍ lluɣa inu neɣ lluɣa n la Chine neɣ lluɣa n Lalman, s wacu nettemsefham lmusiqa, nekkni nettemsefham s les écritures. Acinwat neɣ aqbayli, mara composer une chanson avec partition, Mi ara s-tefkeḍ, ad s-txedmeḍ l'arrangement i uṛumi neɣ i ulalmani, ad k-t-id-yefhem, d acu lektiba-agi, ad k-t-id-iɣer, netta ad yefhem. Malgré yefhem ara lluɣa-inek, mais ad yefhem l'écriture musicale. S tidet, akka a Sami, d ṣṣeḥ, aṭas i d-iqqaren, u ttwassen dakken aẓawan s timmad-is d tutlayt. La musique est une langue universelle, i fehmen yakk leǧnas. Ayen i d-iwwin lwelha-w ɣer Samir Akam, dakken ur ṭṭuqqten ara, ur llan ara, zeɛma ad d-tiniḍ ɛawed ulac wigad iqbayliyen yettarun aẓawan, yeɛni les partitions. Hat si Mennad, nessen anaẓur Mennad ameqqran yettaru les partitions, kiki. Crif Xeddam, sliɣ belli yettaru ad netta, maca kiki ur nettari aṭas. Ihi, d taki d tafellaḥt n Samir Akam, iruḥ yettagem-d s tẓuri, s ccna, tezlatin n yiqburen-nneɣ, yettaru-tent, u akken tisutiwin i d-itteddun, iqqaren aẓawan, zemren ad t-uraren. I wakken ad wen-d-fkeɣ kan kiki ɣef acu ixeddem Samir, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, ad d-nsel yiwen gar inaẓuren iqburen, waki d Sliman Ɛazem, yawed-as yiwet n tezlit, ad tt-id-teslem, ad tt-id-twalim, ad d-nuɣal ar Samir. Qqimet yid-neɣ. Nuɣal-d, a Samir, walaɣ, ad nebdu Sliman Ɛazem. Tewwiḍ-d akkaki taɣect-agi, tagi d yiwet lqeṣṣa, ur tt-id-ḥkuɣ, tettwassen, c'est une chanson satirique. A wi yufan ad d-tiniḍ amek i d-tusa l'idée ad tt-id-txedmeḍ akkaki, s wudem-agi n la symphonie. Très bien. Annect-agi d ayen, c'est-à-dire bac ad k-d-fesreɣ mliḥ mliḥ, ad k-d-fkeɣ kan un exemple, Sliman Ɛazem, mi yecomposi une musique, une chansonnette kabyle, parce que nekkni la chanson kabyle twehha mliḥ mliḥ, c'est universel. Nesɛa parce que ɣer Iṛumyen zik, à l'époque, les années 1800, les années 600, 1600, ttagmen-d sɣur-neɣ, si tmurt n Leqbayel, si tmurt n Lezzayer, ttawin, mi ara xedmen urar di zzawiyat irkelli, ketben, ttasen-d les grands musiciens, ketben les chansons-nni akk n zzawiyat, ketben-ten, mbeɛd nitni xeddmen l'écriture musicale kabyle, umbeɛd nitni xedmen-as les harmonies classiques, le rythme classique, umbeɛd sxedmen musique symphonie neɣ musique philharmonie. Ttawin-d akk, aṭas i d-ttawin syagi, si tmurt n Leqbayel. La chanson Sliman Ɛazem, mi ara sleɣ la musique Sliman Ɛazem, surtout les chansons-nni, rriwayat, irkelli, mi ara sleɣ akkagi, toujours, mi ara sleɣ ad tt-leɛbeɣ s lpiano, qqareɣ-as tagi la musique tettemcabi la musique-nni n Charlie Chaplin. Parce que twehha mliḥ mliḥ, mbeɛd mi s-xedmeɣ, leɛbeɣ s lpiano, harmoniser, xedmeɣ-as les arrangements, leɛbeɣ sa façon Charlie Chaplin, mbeɛd nniɣ-as pourquoi pas ur s-xeddmeɣ ara la façon n Charlie Chaplin, teffeɣ-d, xedmeɣ-as le rythme, la polka, Umbeɛd les techniques-nni i leɛben les grands musiciens, les pianistes, kkseɣ-d akken, kkseɣ-d l'air-nni, rriɣ-t i teqbaylit. Umbeɛd yefka-yi-d quand même mariyeɣ-ten, c'est-à-dire xedmeɣ-as un mariage entre la musique kabyle et les harmonies classiques. Teffeɣ-d une musique universelle. C'est pour ça tenǧeḥ le style-agi. Xaṭer d la même chose, ttemcabint. Mais pourquoi pas, mbeɛd xedmeɣ-as les mouvements, le premier mouvement, ad tili telḥa mliḥ, c'est-à-dire tesɛa la vitesse. Mbeɛd deuxième mouvement, ad tili s leɛqel mliḥ, mliḥ, qqaren-as les Italiens andante. Andantino, yagi d acu-t? Mi ara tleɛbeḍ, mi ara tnehreḍ ṭunubil, ad terreḍ premier, deuxième, troisième. Ad telḥu s leɛqel, mbeɛd ad tɣiwel, mbeɛd ad tuɣal mliḥ, mliḥ. Nekk xedmeɣ-as trois mouvements. Akka. Yeɛni textareḍ tizlit, akka i t-id-nniɣ, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet lqeṣṣa, d tizlit akka i d-yewwi Sliman Ɛazem, nnecraḥ d teḍsa, u yeɛni tessenfeḍ-tt ar Charlie Chaplin, d yiwen yeɛni unaẓur ameqqran n ssinima n teḍsa, yeffeɣ-d, tessufɣeḍ-d un produit, afaras, acki-t. Tanemmirt-ik, a Samir. Tura, nniɣ-d di tazwara belli Mennad, anaẓur Mennad ixdem les partitions, Crif Xeddam ahat, akka. Mais yella d unaẓur ameqqran aqbayli, ikecmen deg umezruy n talsa, akka kan, universel, c'est Muḥend Igerbucen. Muḥend Igerbucen, aṭas i yexdem deg unnar deg uẓawan daɣen. Truḥeḍ, tewwiḍ-t-id daɣen, txedmeḍ-as-d akka, teḥyiḍ-d yiwet gar tezlatin neɣ les musiques i yexdem, iẓawanen. Ad nruḥ ad tt-id-nwali, après ad nawi ameslay fell-as a Samir, ma ulac aɣilif. Atan nuɣal-d. A Samir, amek i k-d-tusa tekti ad truḥeḍ ar Muḥemmed Igerbucen, acu i k-yewwin ɣur-s? Muḥemmed Igerbucen, beaucoup plus, ad d-iniɣ, ccɣel ma akken d ccix-iw. Muḥemmed Igerbucen, aṭas i ḥefḍeɣ ɣur-s. Aṭas, aṭas, kecmeɣ di l'internet, ttwaliɣ les grands musiciens kabyles, ma d-ufiɣ-d Muḥemmed Igerbucen, anda i t-walaɣ, walaɣ di télévision, ma d-xedmen-d un film fell-as, nniɣ-as pourquoi pas ur ttḥewwiseɣ ara ɣef ucennay, ɣef géant musique classique, Muḥemmed Igerbucen. Mbeɛd, wehheɣ mliḥ ar ɣur-s, même la technique, des fois, aṭas i d-yeqqaren, tesɛiḍ beaucoup, twehheḍ mliḥ, mliḥ la frappe Igerbucen deg-i. Même, tenna-t la Finlandaise, Tina, akken i tsell travail-inu, leɛbeɣ des pièces classiques, nni tesɛiḍ mliḥ, mliḥ, tcuba mliḥ, mliḥ ar Muḥemmed Igerbucen, le style-ines, c'est-à-dire twehhaḍ mliḥ, mliḥ, tettakeḍ-as ṛṛuḥ mliḥ, mliḥ, soit di la chanson kabyle neɣ di musique universelle. C'est pour ça neǧḥeɣ ɣef annect-agi. Ayyuz, ayyuz. Imi d-tudreḍ Settina, tɛawdeḍ daɣen yiwet gar iẓawen i txedmeḍ Settina, ad nruḥ ad tt-id-nwali tura kan, ad k-id-seqsiɣ fell-as mbeɛd akk. Walit-tt-id ihi. Atan ihi, nuɣal-d, Samir, akka, ma ur yefri ad d-tiniḍ amek i yella le contact kečč d Settina, u daɣen d acu i k-yewwin ad d-tɛawdeḍ yiwet gar tezlatin i texdem nettat, i tɛawed nettat? Tamezwarut, Settina, yiwet tecna tameqqrant, c'est une chanteuse internationale, teɣra mliḥ, d tafennant i yeɣran mliḥ, mliḥ lmusiqa, tefhem lmusiqa, amek i tt-id-tessewwar ccna n teqbaylit, amdan i yessnen ad yekteb lmusiqa, yezmer akken i s-yehwa ad yekteb. Nettat, une voix soprano, txeddem le style-agi qqaren-as opéra, txeddem di aṭas i texdem. À l'âge de 9 ans, txeddem déjà, i tebda leqraya-ines, les études-ines di la Finlande. Quand même, amek i nesɛa les contacts yid-s par Facebook, ça fait que ad d-ttesnaɣ, ad d-découvriɣ, am akken i texdem la chanson n Yidir, tleɛb-itt, tina, amek i s-iqqar akkenni, Ay a lxir-inu, tleɛb-itt quand même, c'est incroyable, amek i s-tleɛb, teqqareḍ ara akk c'est une Finlandaise. Ass-nni d taqbaylit, amek i tleɛb le piano. Tefka-as ṛṛuḥ, tefka-as la cadence, le rythme, tɣenna-tt, même la façon amek i s-tɣenna, quand même, c'est incroyable. Teckeṛ aṭas, aṭas. D'ailleurs, nettat tɛawen-iyi daɣen, deg partager di la page-ines, découvrir-iyi-d dagi en Algérie. Alḥemdulillah, ssarameɣ, ncallah, yiwwas ad nemlil, ad nexdem daɣen des concerts, soit dagi en Algérie, neɣ di berra, ma iɛeddi, ncallah, lehlak-agi di lehna. D acu akken nessaram, ɛebɛaḍ deg wussan, tura aṭṭan-agi Covid yerwi akk ddunit, ur yeǧǧa ara imdanen ad mlilen, ad inigen, akken i tella ddunit zik. Ahat tura am akka yettekkes akka cwiṭ cwiṭ Covid, ad yeǧǧen, ahat ad d-yas wass ad temlilem kečč d Settina, u daɣen ad nemlil yid-k, ula d nekkni. Tura, aseqsi, qbel ad nruḥ ar les partitions nniḍen i txedmeḍ n inaẓuren nniḍen i d-iteddun, akkaki, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-tusa leḥmala-agi n wannect-agi n tira, n tira n uẓawan, daɣen keččini txedmeḍ, teɣriḍ akka aẓawan, Samir? Lmusiqa, ɣriɣ dagi di temdint n Lezzayer, ɣriɣ aṭas n lmusiqa, ɣriɣ la musique classique, ɣriɣ la musique orientale, xedmeɣ daɣen la musique caɛbi, mbeɛd xedmeɣ aṭas la recherche di teqbaylit, c'est pourquoi, puisque xedmeɣ, ɣriɣ, xedmeɣ les études de musique en Alger, di Alger, mais pourquoi pas xedmeɣ ara la chanson kabyle, neɣ la chanson algérienne, partition. Des fois, ma akka di Ṛumanya akka, bɣan ad issinen la culture kabyle, neɣ la culture en général, partition, ad tt-leɛben. Pourquoi pas, Ayɣer nekkni nxeddem kan le Mozart, Tchaïkovski, les grands musiciens, pourquoi pas ccna taqbaylit ur tettili ara am les musiques symphoniques, ad tettwassen s lqima-ines, ad tissinen l'écriture-ines, ad issinen, ad fehmen le rythme-nneɣ, d acu nxeddem, ad fehmen l'harmonie, amek i nessexdam, i nketteb les musiques, amek i nxeddem l'arrangement di teqbaylit, amek i d-nekcem le classique, les harmonies, neɣ l'arrangement classique ar teqbaylit. Donc, annect-agi, ufan ilaq ad ten-issinen di ddunit merra, ttwaketben s lqima-ines, wa ad ten-nerr ameqqran daɣen ad yesɛu lqima-ines ameqqran, am Maɛtub Lwennas, am Sliman Ɛazem, am Zerruq Ɛlawa, am Lwennas Ayt Mengellat, am Crif Xeddam, Newwara, aṭas, aṭas i yellan icennayen, amdan ufan ad yekteb akk les partitions yellan dagi en Algérie. A Samir, imi d-tuḍeḍ deg ismawen-agi imeqqranen, ad nruḥ ad nsel yiwet akkenni, la partition txedmeḍ n unaẓur Maɛtub Lwennas, talwit, d win i d-yeǧǧan later, daɣen di yal aqbayli. Ad nesmeḥs tazlit-agi umi iɛawed Samir Lkam n Maɛtub, ad nuɣal ɣur-wen. Aseqsi kan akka, iwacu textareḍ tazlit-agi n Maɛtub? Tizlit-agi teɛǧeb-iyi-d mliḥ, mliḥ, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas, xaṭer une chanson am tagi twehha mliḥ, mliḥ la musique symphonique. Mbeɛd mi tt-xedmeɣ les arrangements, xedmeɣ c'est des orchestrations virtuelles, là, c'est pour, là, ça tessiɣ amek ara d-teffeɣ comme une musique symphonique, ad tuɣal c'est mondial, ur s-yessnen ad s-yeɛǧeb. Kina xedmeɣ-as aṭas les instruments deg-sen, xedmeɣ-as les instruments, section violon, mbeɛd des sections violoncelle, section contrebasse, les sections percussion, les sections cuivre, les sections, les instruments à vent, mbeɛd xedmeɣ-as arrangé-tt classique, xedmeɣ-as l'harmonie, xedmeɣ-as aṭas, aṭas i s-rriɣ, même les instruments nniḍen, mbeɛd rriɣ-as des trucs comme une musique de film. Fkiɣ-as udem, musique de film. Ad tuɣal quand même, ma s-isel yiwen, s-yini tagi musique de film, tagi musique symphonique, kul yiwen amek ara tt-yefhem la musique. C'est pour ça, teɛǧeb-iyi xedmeɣ-tt comme une musique symphonique. Mi tawḍeḍ Maɛtub, nesla-d i Sliman Ɛazem, akkaki, d acḥal inaẓuren i txedmeḍ jusqu'à date? Acḥal i partitions txedmeḍ au total? Ad k-d-iniɣ, xedmeɣ une trentaine de chansons kabyles, gar les chansons kabyles, tagi akk, Lezzayer akk i xedmeɣ, aṭas i xedmeɣ, ketbeɣ sans arrêt, nekkini la chanson mi sliɣ kan ad tt-ketbeɣ, ad tt-ketbeɣ, mbeɛd ad xedmeɣ l'arrangement, zemreɣ ad tt-xedmeɣ piano, la façon piano, neɣ le violon, neɣ la contrebasse, xaṭer mačči kan yiwen style, yiwen style kan ad txedmeḍ, mačči kan piano kan. Balak yiwen c'est un violoniste, yettqellib une partition Maɛtub, la chanson i yehwa-yam, ad tt-ilɛeb violon. Yiwen zeɛma violoncelle, ad tt-ilɛeb violoncelle. Yiwen orchestration, ad tt-ilɛeb orchestration. Kul instrument, mačči d yiwet l'instrument kan ad txedmeḍ. Ufan aṭas, une chanson, ad txedmeḍ aṭas les instruments i yellan, la percussion, i yellan. Bac akken ad tt-fehmen medden, ad tt-fehmen, ad tt-yefhem urumi, ad tt-yefhem ulalmani, neɣ arusi, yal tamurt ad tefhem. A Samir, yella deg yiswi-inek ad tessufɣeḍ ahat adlis n les partitions, akka i t-id-nniɣ, ixuṣṣ aṭas wanect-agi di tezlit taqbaylit. Tesɛiḍ iswi di tudert-ik iwakken ad tessufɣeḍ adlis, anda nwali akk les partitions-agi? Bien sûr, aṭas n partition xedmeɣ, d'ailleurs, ma twaliḍ akkagi, c'est une partition akkagi, i ketbeɣ s ufus-iw, i ketbeɣ, ma twaliḍ akkagi. Voilà, tigi les partitions i ketbeɣ s ufus-iw. Arrangiɣ-tent, arrangé, orchestration, Samir Arkan, les chansons kabyles, akk i ketbeɣ akk s ufus-iw. Mbeɛd chaque, mi ara xedmeɣ akkagi, ttarrangiɣ-tt sur logiciel, xedmeɣ orchestre virtuel, Matoub Lwennas, la chanson Yehwa-yam, tin akken i tessnem akka tura. Ccix Lḥesnawi, la chanson Ya Zahiya, xedmeɣ-tt daɣen s lektiba, s ufus-iw. Xedmeɣ daɣen Akli Yeḥyaten daɣen. D acu Akli Yeḥyaten. Xedmeɣ daɣen Ccix Lḥesnawi, Ya Nǧum Llil, en partition, orchestration. Xedmeɣ piano, aṭas n les instruments xedmeɣ. Yidir daɣen, ad t-yerḥem Rebbi, xedmeɣ son partition, Yelha wurar, xedmeɣ son partition. Daɣen xedmeɣ daɣen s Lɛebid Tayeb Ḥrir, xedmeɣ Ṭaleb Rabaḥ, ad t-yerḥem Rebbi, xedmeɣ Ma tebɣam ay igudar, xedmeɣ son partition, saxophone, xedmeɣ son piano daɣen. Waw. Daɣen Ṭaleb Rabaḥ daɣen, Ay aɣrib yeǧǧan tamurt, Zaruq Ɛlawa, xedmeɣ-as daɣen A Tasekkurt, xedmeɣ-as daɣen A Tasekkurt, xedmeɣ-as dagi orchestration daɣen kif kif, la même chose. Mbeɛd xedmeɣ daɣen Ayennayen, Matoub Lwennas, xedmeɣ daɣen Ay Amalu, Ṭaleb Rabaḥ, Crif Xeddam Newwara, tinna a win yurǧan aṭas. Xedmeɣ daɣen Ṭaleb Rabaḥ en saxophone, en si mineur, la gamme en si mineur. Xedmeɣ daɣen Zaruq Ɛlawa, ad yerḥem Rebbi, Ya Rebbi leḥnin. Ya Rebbi leḥnin. Waw. Daɣen Lwennas Ayt Mengellat, un grand poète, 3 yyam di leɛmer-iw. Aṭas i iḥemmlen la chanson-agi, xedmeɣ-as orchestre symphonique daɣen. Xedmeɣ-as daɣen Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi, Ay aẓerẓur. Ay aẓerẓur, xedmeɣ-as en partition daɣen. Ay aẓerẓur, xedmeɣ-as en partition, xedmeɣ-as, même beddleɣ-as le rythme, fkiɣ-as le rythme, mais toujours la ṛṛuḥ-nni n teqbaylit ad iqqim. Ṣṣut ad ibeddel kan l'harmonisation et la composition, l'arrangement. Daɣen yella daɣen aṭas n les partitions, mačči d yiwet i d-xedmeɣ, mačči d yiwet, xedmeɣ même aṭas n les hommages i xedmeɣ, mačči d yiwet i yella. Aṭas n même tagi n Yidir, xedmeɣ les chansons daɣen, les chansons pour enfants, les chansons pour enfants, aql-i ssewjadeɣ les chansons i ḥemmlen les enfants, pourquoi pas, ayɣer les chansons kan, amsel, tigi n Rrus, neɣ tigi n Iṛumyen, pourquoi pas tigi en kabyle, neɣ, c'est-à-dire, Lezzayer merra, ad xedmeɣ pour les enfants, ad telɛeb sur partition, ad ɣren même les conservatoires, les partitions, yezmer un jour ayen i nxeddem irkelli ad yuɣal d bibliothèque en Algérie. Chaque ma nexdem les œuvres kabyles, ad ten-nawi ar saynat, ad ten-partager sur l'internet, win yebɣan ad yekcem daxel l'internet, ad t-yaf partition arrangée et orchestration. Ad t-ɣren daɣen di la maison de la culture, ad t-ɣren daɣen di iɣerbazen, soit di les écoles-agi privées, neɣ di l'État, un peu partout, kina xedmeɣ en partition, voilà. Tanemmirt, akka i t-id-tenniḍ, u nniɣ-tt-id acḥal n tikkal dagi di TQ5, wwiɣ-d akiki yiwen n unaẓur akiki, d amedyaz Ǧamal akiki, nxeddem akiki aṭas i warrac imecṭaḥ. S tidet, tizlit taqbaylit txuṣṣ akiki tizlatin i warrac imecṭaḥ. Yelha ma la txedmeḍ akiki les partitions, tizlatin i warrac imecṭaḥ, ad d-afen akiki daɣen i tsutiwin ar zdat, ladɣa iɣerbazen n tmurt n Leqbayel uzekka, ay ɣren aẓawan seg uswir amezwaru. Tura, nekkni, aṭas i d-tuddreḍ, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, nekkni atan bateɣ, akken i qqaren, tewwiḍ-d akk inaẓuren iqburen, Crifa, Zerruqi Ɛellawa, alamma d ineggura-yaki, tewwiḍ-d akk sya u sya, ur nezmir ad t-id-nesɛeddi akk, akken i qqaren s tṛumit, malheureusement. Maca taggara, ad ken-ǧǧeɣ akked yiwen, ur t-id-teddireḍ ara, sliɣ-as, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, ad ken-ǧǧeɣ ad tt-id-teslem, d tid aneggaru, Si Muḥ. Maca qbel ad nuɣal ar Si Muḥ, netta s yis ad nekfu tadiwennit-agi nekk yid-k, a Samir. A wi yufan, keččini tenniḍ belli txeddmeḍ aẓawan nneɣ, terriḍ-t-id akkaki, symphonique, tewwiḍ-d ameslay ɣef arrac imecṭaḥ, maca daɣen, wala txedmeḍ aussi, ula d aẓawan, isura, les films. Les films, de la musique de film, aql-i ttprépariɣ, donc xedmeɣ même les musiques suspense, musique orchestration, musique pour piano, aṭas i d-demandent, même les réalisateurs, aṭas i d-demandent wakken ad sen-xedmeɣ isaruen-nsen di les génériques de film. Pourquoi, ayɣer ad ruḥen à l'internet ad ddmen les musiques, ça existe déjà, di les films nniḍen, neɣ d wayen nniḍen. Pourquoi pas ur ttaken ara l'occasion wakken ad sen-nexdem les musiques de film deg isaruen-nsen. Acu-agi d ayen yessefraḥen, llan les réalisateurs i d-proposer wakken ad sen-xedmeɣ la composition musique de film deg isaruen-nsen, aṭas i d-yennan, donc prépariɣ, xedmeɣ, quand même, réussi, ayen i xedmeɣ iɛǧeb-asen lḥal. Atan ihi ay imseḍra n isura, réalisateur de film kabyle. Atan tesɛam akka déjà yiwen, akka ixeddmen annect-agi. Ma nettaf nekkini dima ssarameɣ ad nexdem une économie, une économie gar-aneɣ, wa yesserbeḥ wa, ad qwen akka imseḍra di cinéma, les réalisateurs qui vont faire appel à des expertises i k-icban, iwakken ad selḥu l'économie, tadrimt gar-aneɣ, wa ad iserbeḥ wa. Atan ihi, waki daɣen d annar d ilem, ixuṣ aṭas, les musiques de film, atan ihi, Samir yella gar wigad ay yesferḥ ar zdat. Gar wigad ay yesferḥen ar zdat, les réalisateurs de film. Tura, akka i d-twalam, ur ɣelṭeɣ ara mi d-nniɣ belli aɣref aqbayli, yukan ad s-fken, yukan ad yesɛu tawenza-ines tella akken nniḍen, yezga-d, ahat ur t-ixda ara umezruy. Tili akka, ahat ad yili am iɣerfan imeqqranen yellan di l'Europe, neɣ di l'Asie, neɣ di l'Amérique. Maca d taki d tudert, ur ilaq ara nayes, mazal asirem, ad d-yas wass, kullec ad yuɣal s amkan-is. Tura, bɣiɣ leɛḍil, ad tekfuɣ kan tura s yiwet n tsimfunit, teɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, unaẓur ameqqran Si Muḥ, uqbel ad s-d-nsel, wi s-yesɛan kfu, ad k-d-iniɣ a Samir, wacu textareḍ Si Muḥ? Si Muḥ, ad k-d-iniɣ xtareɣ-t xaṭer Si Muḥ yexdem la musique moderne, tecbeḥ, yani, i ixeddem akk Si Muḥ, ad s-iniɣ, bɣiɣ ad s-xedmeɣ tajmilt tameqqrant, surtout i Si Muḥ. Yeɛǧeb-iyi le répertoire, wasmi meẓẓiyeɣ, ḥemmleɣ ad sleɣ i Si Muḥ. Ḥemmleɣ les chansons n Si Muḥ, surtout le premier album-nni, ixdem succès mliḥ mliḥ. Mbeɛd, pourquoi nnas ayɣer un jour, xedmeɣ ara Si Muḥ comme des partitions, Si Muḥ, piano kabyle. Dɣa xtareɣ ad xedmeɣ ça d'une chanson n Si Muḥ, nnas ad ssiɣ, ad partagiɣ sur l'internet, nnas ad waliɣ acu les commentaires i d-xedmen lɣaci. Ben, vraiment, kul yiwen amek i voyagi la chanson-agi i xedmeɣ i Si Muḥ. Mais jamais, aṭas i d-yennan sur Facebook, ayen i txedmeḍ di la chanson-agi kabyle, ad nsel akkagi, c'est-à-dire, nettvoyage s-yes, nettruḥu, nesmektay-aneɣ-d aṭas n leḥwayeǧ i tḥuza la chanson-agi. Ah, alḥemdulillah, puisque atan réussi le message atan yewweḍ ɣer lɣaci, nnas, voilà, dɣa Si Muḥ-agi, dɣa yebda akk amecwar akk la chanson taqbaylit, i wakken ad yili akk dagi di tmurt n Lezzayer. Dɣa, ma yesla-d akkagi Si Muḥ, ad s-iniɣ ayen i txeddmeḍ, d ayen mačči kan d ayen izaden ameqqran, lḥaǧ yeɛni, c'est haute classe, et la composition, c'est merveilleux. Et la chanson-nni tewha mliḥ, mliḥ, la musique classique. Nnas pourquoi pas xedmeɣ ara comme soliste pianiste, neɣ orchestration. Aṭas i xedmeɣ daɣen les chansons-ines, mazal kan warad ixdem le montage, aql-iyi kini dagi, ikkud yiwen umeddakel-iw qqaren-as Ɛumar Saḥli, d un caricateur, yettɛawan-iyi di le montage, yettɛawan-iyi di les idées, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, netta daɣen aql-aɣ yid-s. Aṭas i d-ikuntaktin, wakken ad xedmeɣ yid-sen, soit d ifennanen, soit di les clips, aṭas i, mačči d yiwen, ad d-iniɣ a Mass Racid, ncallah un jour, ncallah ad nefhem kan-agi, ad as-neɛǧeb lɣaci, ama di les concerts ad nexdem, ncallah, ama di berra, ama dagi, ama anda ma nedda, ncallah, ad nexdem ayen yelhan, wakken ad ferḥen lɣaci, xaṭer aṭas i yessaramen lxedma am tagi. Aṭas, jamais nesla la musique kabyle comme une musique symphonique. Pourquoi di l'internet ad qelbeɣ la chanson kabyle, twalaɣ comme une partition, twalaɣ kan ḥaca Mozart, twalaɣ ḥaca wagi, ḥaca wagi. Lḥemdulillah, balak tbeddel ddunit, balak tura axir, bac wakken ayen yellan aqdim ad yuɣal s timmad-is, ad yuɣal yesɛu, ad yuɣal d agerruj ameqqran, xaṭer llan wigi msakit, ad ten-yerḥem Rebbi, akk ifennanen akk imeqqranen, ur sɛan ara les moyens wakken ad enregistren, yeɛni, di les moyens yelhan. Ddunit tbeddel, maɛlic, llan inaẓuren ijdiden, llan inaẓuren ad d-yekkren, akkagi, wakken ad nekkes ccna n Lezzayer, ad tt-nexdem, ad tt-nḥerrez, am uxxam aqdim, wakken axxam, ma twaliḍ axxam aqdim yecbeḥ, ma terniḍ ccbaḥa, c'est encore mieux, iwakken ad tesxeṣreḍ axxam aqdim, ad tesxeṣreḍ, eǧǧ-it kan akken yella, i yella. Tanemmirt-ik imi i d-tudreḍ Si Muḥ, d yiwen unaẓur i d-ifkan, akken qqaren s tefransist, ses lettres de noblesse i tezlit taqbaylit, d win gar wid i yecnan tayri d isental nniḍen, akken iwata dɣa d tizlit n tayri i d-textareḍ, i d-tferneḍ i wakken ad t-id-txedmeḍ, d tin ad d-nesɛeddi di taggara n tadiwennit-agi ay yellan akka-yaki yid-k. Uqbel annect-agi, ad d-tiniḍ awal-ik, neɣ ma yella win i tesɛiḍ, ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, atan ɣur-k usawaḍ. Yella lḥaǧa ad tt-id-iniɣ, ad cekkreɣ aṭas, aṭas la Maison de la Culture i d-iɛawnen aṭas, aṭas, la DJS iɛawnen aṭas, aṭas, Nabila Gomez tɛawen-iyi aṭas, aṭas, aṭas i wigi ixeddmen akk di la Maison de la Culture ɛawnen-iyi, jamais refusin-iyi, yeɛni surtout Nabila Gomez tɛawen-iyi mliḥ, mliḥ, ad s-iniɣ vraiment formidable, i tettɛawan, ttafraḥeɣ mliḥ, mliḥ. Ad ruḥeɣ ar ɣur-s s wudem yeḍsan daymen, ad tt-cekkreɣ aṭas, aṭas, ama da, ama da, anda ma ddiɣ, daymen, yeɛni, ayen i xeddmeɣ ttafraḥ mliḥ, mliḥ s yes-s. Seg ayen i xeddmeɣ irkelli, tettɛawan-iyi, toujours qqar-iyi-d ma yella lḥaǧa, tessawal-iyi-d, soit l'événement, ḥaǧa, ayen akk i bɣiɣ ad xedmeɣ, tettɛawan-iyi, ad cekkreɣ irkelli daɣen, même l'association Muḥemmed Igerbucen, iɛawnen aṭas, aṭas, ad cekkreɣ taddart-is, u ad cekkreɣ daɣen taddart-iw daɣen, Tiɣzert, At Ɛisi, At Dwala, Tizi Wezzu daɣen, u ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas kunwi. Tanemmirt tameqqrant ayen i txeddmem. Ur iwwas, ncallah, ad nẓur ar ɣur-wen, ncallah, ad nexdem ayen i tebɣam, di lehna n Rebbi. Am ass-a, a Samir, am ass-a, u yeɛni ad nesnemmer yakk s kra n win yettɛawanen i wakken ad yali yidles-nneɣ ɣer zdat. Akka kan i d-tusa taggara n tadiwennit-agi i d-yessemlalen nekk d unaẓur Samir Ankam, yessewhamen akka i twalam. I tura ad ken-ǧǧeɣ ad teslem tasimfunit-agi i iɛiwed Samir Ankam n Si Muḥ. Ḥemmleɣ ma d-hedreḍ d yiwet n tezlit i ɣ-izuznen asmi nella d imeẓyan, i ɣ-d-iǧǧan later meqqer di tudert-nneɣ. U ad s-nini Si Muḥ, ma nettaf nessaram ad d-yuɣal s umaynut yecban am tigad-agi i iɛeddan, tizlatin i yexdem si zik ar tura. Ihi ad ken-ǧǧeɣ akked Ḥemmleɣ ma ad d-hedreḍ n Si Muḥ, tasimfunit i iɛawed Samir Ankam, i sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.